Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 14, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu election le ralkap bai No Than Kap, MNDAA le ralhrang buainak a sosang, AA controlnak ah Phunsang tlawng ong sal dingin an ruahsan. Hrilawknak thu ah minung 77 an kai. November ni 13 sun ih ralhrang chi zat. Ralhrang mipi inn an urkang vivo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Election le ralkap bai No Than Kap. Election le ralkap thu ah Pu No Than Kap cun a hnuai lam vekin a sim. Ziangah Chin Party lawngah um in election ah ka lut ve? Party kim democracy, multi-party democracy duhtu ka si ruangah keimah thawn hmuhdan bang aw lo pawl hua thluh in doral vek ih ret ka si lo. Kei thawn bang aw lo cu ka doral timi lungput hi democracy thawn kalh aw a si tin ka zum. Duhdan dangdang hnaṭuan tlang theinak dingah duhdan bang awk lonak hnakin bang awknak zawnte khi thupi ah ret in fehpi thiam sehla zate hrangah damnak a si ding tin ka zum fawn. Chin Party thu ah thleng aw dah lo hmuhdan le dinnak hngetkho nei ka si ti ka thuanthu theitu cun an thei. Hmundang party tumpi timi ah um thei ka si. Asinain Chin in kan piang ih Chin Party lawngah ka um ding ti hi ka pom dan a si ringring. Cu lawng a si lo. Hnamdang party cu in hnen ṭha vek an si. Hmanseh an sungah ka lut ahcun ka mikhual ringring ding, inntek a si thei dah lo ding, diriam in Chin damnak ka fehpi thei lo ding ti ka thei. Ziangtluk ṭha in hnem hman in kanmah tluk in kan innsang thu an thei lo, an buaipi taktak lo timi milai nunphung le thuanthu zoh in a fiang tuk. Hi zawn ah Bama in Bama, Yakhai in Yakhai, Kachin in Kachin ti vekin policy sungmuril ah mai miphun damnak ret thluh a si bangin Chin Party khal in a policy sungmuril ah Chin damnak a ret ve a ṭul. Ka aupi rero zo bangin miphun damnak timi hi retheih le farah, ei in le thilri lam todel awk thu men a si lo. Miphun pakhat sinak langtertu neih le neih lo thu a si. Kimcang in hinah ka ngan lo. Cun UEC hnuai ih Chin Party din hi SAC ṭanpi le ṭanpi lo thawn sete hman pehparnak a um lo. Ralkap uknak cemter in mipi uknak neih zamrang duh tuk thu a si sawn. Zohfel sehla, ralkap dinmi UEC a si ruangah ti men cun ralbawi General Saw Maung in 1990 ih a dinmi UEC hnuai ah CNLD, NLD le party tampi an rak ding ko. Ralbawi General Saw dinmi UEC hohatnak hnuai ah 1990 hrilawknak ah NLD telin party zaten an rak lut thluh. Chin Party CNLD in MP tling tla an um kha. 2010 ah General Than Swe dinmi UEC ah Chin Party CPP, CNP, NUP, USDP le NLD ti pawl 100 lai dingin hrilawknak ah an tel a si kha. 2008 danpi duh lo ruangah NLD in election ah an tel lo lawk nain 2012 karlak hrilawknak ah an lut sal. 2015 khalah ralbawi Thein Sein dinmi Lieutenant General Tin Ei ih ho UEC hnuai ah Tlangmi Party le NLD telin Kawl Party pawl khal hrilawknak ah an lut ih NLD a tlin ruangah cozah a din a si kha. 2021 hnu bul ih ralkap dinmi UEC kan duh lo ti cu thutaw thulu zoh lem lo. Huatnak pakhat lawng sirhsan in lairel thluh tluk a si. Pawpi cu a ṭial riairiai ti ruangih tual ih puan ṭial zangmi fei le nam thawn sumvu ter vo rero teng lam vek fang. Election le ralkap uknak. 2025 election ih tel ve tum hi SAC ṭanpi tinak a si fawn lo. Meithal kai ve lo mipi in an duhmi mipi uknak ngah theinak dingah democracy dan in meithal tluk ih hmual nei thazaang phunkhat vote thawn ramrian ah an tel venak a si sawn. Himi hua le dotu cu mipi zalennak pe duh lo, mai duhdan lawngin mipi umtertu nei pawl an si. Free and fair a si lo ding ruangah kan do ti thu ah a tuah hman tuah hlan in free and fair a si lo ding, a lem men a si timi cu election um thei dingin tuahtu huat le do le zum lo thu sawn a si. Election um ding hi Western ram hrekkhat in an dokalh, an hmuhdan a si ve men. Cu hnakin ruat le ret thupi tlak sawn cu ram hnen China, Thailand, India, Russia ti vekin election tuah zamrang dingin ralkap an nor rero hi a si. Hihi ralkap uksan sauter hnakin cemter an duh sawn ruangah a si. ramsung mipi duhdan thawn a bang aw. Chin lak hmanah election hi ralkap uksan olten cemter thei dan lamzin a si ti ruat duh lo kan tam. Khuaram siat le nunnak tampi liam hnu lawngah kan ruat tuak zik fang a bang. Mihrek in an zum lo men ding nain election um thei lo hi ralkap uknak sautertu a si ih ralkap lala in an theih tuk ruangah ralkap lala in election um lo an duh sawn lo ding maw? Khuaruahnak fim thawn ruat. Taktak ah election um thei lo dingin kan kham kan do kan ti lai ah ralbawi pawl duhzawng tuahsak rero vek kan si. An thangkhammi sungah kan lut rero tinak a si. Umzia cu UEC hohatnak ih election tuah kan hua kan duh lo ahcun kum tampi ralkap in in uk ringring seh ti tluk a si. Cun ralkap a hram in phong ko do neh a ṭul timi thu ah rampi ralkap ih retmi cimit ding hi Kawl mipi tam sawn le an hotu lam in an siang dah lo ding. Ralkap an cen cun an miphun phel tak in tulruai ro dingah an ruat timi hi lungfim cin cu hmuh ban a si. Cutikah a hram in phong ko dotu ding cu tlangmi vek lawngah an cang ih an ol nawn lo. A theih lo tluk a si. Himi hi thanaunak ding ih simmi a si lo, tiah Pu No Than Kap cun a tlunlam vek in a tarlang. MNDAA le ralhrang buainak a sosang. Lasu khuapi kiang ih umhmun khuartu MNDAA ralkap pawl tlan dingin ralhrang pawl ih November ni 5 Operation Special Center mah rori Lasu khuapi tiang ra thleng in a dil nain an cohlang lo ruangah an thurel khawmmi a siat vekin MNDAA khal thazaang an bet aw, tiah leilam thuthang hrampi in an sim. Lasu khuapi ihsin Mandalay khuapi Union zinlam ih a ummi Ṭanh Yan, Maye khuapi lam fehnak nan pawng Huya khua ah MNDAA ih umhmun khuartu pawl cu November ni 11 sun ah Lasu khuapi Sinhakong Hotel ih thu an rel tlangnak ah ralkap kawngsil in an suahter tiah zinzoinak tuahtu pawl in an sim. Nawngmun, Nampawng, Huya khua pawl cu a peh awmi an si ih MNDAA in 1027 operation thawn an lakmi area sungah a telmi an si. Tuihni tiang khalah umhmun an khuar lai. A liamcia April thla ah China cozah ih hrawlaknak ruangah MNDAA cun Lasu khuapi cu cerek voikhat hman puah ta loin an pe sal. Atu khalah Nawngmun, Nampawng, Huya khua ihsin pakhat hnu pakhat teten suahsan dingah ralhrang kawngsil in an dil sal. Lieutenant General Kuku U amah rori Lasu ah ra in a relpi hai. A ngah thei lo ruangah a kir sal. Nehhnu lamah ziang a cang ding ti ka thei lo. Kukan MNDAA pawl cu an thazaang an tam sinsin, tiah Nawngmun ih ummi pakhat in a sim. Lieutenant General Kuku U cu November ni 5 Operation Special Center Kasata 5 a si. Anih hi Lasu khuapi cu China cozah bomnak thawn an control thei sal lai khalah Myanmar ram thawn a pehtlaimi Special Envoy Danny Jiaping thawn thurel tlangnak ih hruaitu a si tlunah ralhrang kawngsil aiawh in MNDAA thawn khal kahcawlnak thurel khawmnak khalah hruaitu a si. Tunaite ah China ramdang pehtlaihtu minister zung ih Asia thu thawn pehpar in Special Representative ih Kawlram a tlawn lai ah China palai pawl in ralhrang hotu pawl khal an tong hai. An lungkim in a remcang pei maw ti tu le tu an sut rero hai nain Kukan in kan suahsan lo ding tin an sim tikah Naypyidaw ah a kir sal tin Lasu khuapi thuthang hrampi pawl cun an sim. Ralhrang pawl cun Ta'ang National Liberation Army, TNLA, controlnak Chome le Tibaw khuapi cu a liamcia October thla an laksak hnu in Mandalay le Muse Union zin, Lasu le Tibaw zin tluan kiangkap ih MNDAA in Lasu khuapi kiang ih an umhmun khuarnak hmunram thu le ralhrang kawngsil thawn an rel tlangmi thu pawl cu thusuah an tuah hrih lo. Asinain ralhrang kawngsil thawn kahcawlnak lungkim tlangnak an tuahmi cu caan tawite hrang lawng a si ih daihnak taktak ngah theinak ding hrang ralring tein le Terici lam khal ralring zet ih um ringring dingin October ni 25 ah thuthannak an tuah. MNDAA ih a ṭumkhatnak cadre a hleicia training ṭhehsuaknak puai ah MNDAA ralbawi in training ṭhehsuak ralkap pawl hnenih a forhfialnak ṭangkam pawl an si. MNDAA cu 2023 kum October thla ni 27 ah an rualpi a simi AA le TNLA pawl thawn Shan ramkulh nitlak lamah 1027 hmin in operation an thok ih Lasu, Laukkai, Chin Sui Haw, Mungku, Phawngsai, Kungcian, Panlung, Kuanlung, Tingni, Tamunge, Pansai khuapi pawl an rak lak thei. An lak theimi khuapi pawl ah uk awknak dan pawl an tuah rero lai ah China cozah ih hrawlawknak ruangah ralhrang kawngsi thawn kahcolhnak an tuah vekin Lasu khuapi khal 2025 kum April thla ah ralhrang pawl hnenah an pe kir sal. Cuih tlunah Tingni khuapi khal pe dingah ralhrang pawl in an hnek hai tiah thuhla pawl a suak. AA controlnak ah phunsang tlawng ong sal dingin an ruahsan. Yakhai ram sung ih Arakan Army AA controlnak hmunram pawl ah university zirnak tlawng ong sak thei dingah high school ṭheh zotu tlawngta nauhak pawl in an ruahsan thu theih a si. Man Aung peng, Ceuphiu khuapi le Sittui khuapi san lo Yakhai ram zate deuhthaw cu Arakan Army AA in ralhrang kut sungin an lak thei ih an control. A zalennak Yakhai hmunram sungah high school phun 12 tlawng ṭheh zotu tlawngta nauhak pawl in university zir theinak ding hrang caan ṭha pawl kan sung tiah tlawngta nauhak pawl cun an sim. University le mino pawl hrang a dang phunsang tlawng pawl cu AA in a rang thei bik in tuahsak a ṭul tiah Pukna Cun peng ih phun 12 ṭheh zotu tlawngta pakhat in a sim. Fimzirnak hi phun 12 kan ṭheh cun a cem. Himi ṭheh len ziang kan tuah ding, ziang kan zir ding timi tumtahnak neih khal a ngah lo. University timi khal ruahsan a ngah lo vekin a dang phunsang tlawng zir ding khalah ziangvek ruahsannak hman nei a ngah lomi dinhmun ah kan um. Hrekkhat hmunram ah training thawn hnaṭuan an kawh cihmi pawl cu a um ko. Asinain phun 12 ṭheh zotu tlawngta zate in cumi rori lawng a burbur in kan siauh ngai. Cuih hnaṭuan tal kan ngah lo a si ahcun a dang ziang tuah ding hrimhrim a um lo, tin a rel. University tlawng ih fimzir peh thei lo caan sungah tlawngta mino pawl dinhmun in hnaṭuan ding khal a um lo, tiah Minpia khuapi um tlawngta pakhat in a sim. Phun 12 fimzirnak khal kan zir suak ṭheh. University kai len a theih lo. Phunsang tlawng kan kai lo khal le hna kan ṭuan men ding ti khalah hnaṭuan ding zianghman a um lo. Phun 12 ṭheh zotu mino pawl hrangah hnaṭuan theinak ding zin timi hi a um taktak lo. Fimzir bet ding len a ngah lo. Hnaṭuan khal len a ngah lo tikah kan mino tete pawl hin ziangmi bik ha an tuah ding. Nikhat hnu nikhat himi thu ka ruahnak ah ka lu khal a na thluh. Mi pakhat cu ral ruangah university kum hnihnak in a cawl. Hitawkah a zalennak hmunram ah tlawngkai peh bet ding le a um lo. Yangon lam ih feh ding len zin tluan a him fawn lo. A siang khal kan siang lo. Kan fanu kan fapa pawl ih an fimthiamnak hrang kan thinphang nasa. Atu ah a dang pakhat in phun 12 a ṭheh zo. Hitin hi a um men. Amah khal in ziang a tuah bet ding a thei lo. Fate le hrang an fimthiamnak ding ka ruah ah awlokso in ka um, tiah Hmyo um hmunram um tlawngta nauhak pakhat ih hringtu a nu cun a rel. Ralhrang kawngsil controlnak Man Aung, Ceuphiu le Sittui khuapi pawl ahcun phunsang tlawng hi pehzom in tuihsun ni tiang an zir ko nain Arakan Army AA ih controlnak hmunram ahcun phunsang tlawng pawl an cawl. August thla ni 11 sun ih an tuahmi ULA AA ih a vei hranak press conference ah phun 12 ṭheh zotu Yakhai ram ih tlawngta mino pawl hrangah sanmanmi phunsang tlawng zir theinak ngah dingin an tawlrel rero lai thu AA thuphuangtu U Khai Tu Kha in thutiamnak nei phah in a sim. Hrilawknak thu ah minung 77 an kai. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil cun anmai tuah dingmi a lem hrilawknak a nai deuhdeuh ih propaganda karhternak an tuah sinsin vekin hrilawknak soiseltu pawl khal hremnak pe in an mi kaihnak khal sosang in an tuah. Tu ahcun hrilawknak upadi thawn kaih a tongtu hi minung 77 an um zo, tiah ramkhel thu ruangih thawngtlatu hnenih bomnak petu AAPP in thu an suah. AAPP ih an lakmi cazin vekin ralhrang pawl in dik lo zet ih an tarlangmi hrilawknak upadi ruangah kaih a tongtu hi minung 77 an si zo ih cuih sungah minung 54 pawl cu an hmin thawn kan nemhnget zo, tiin an sim. Cuih cazin cu kan lak ban thei cimmi pawl lawng an si ih leilam ahcun kaih a tongtu hi hi aiin an tam sawn men thei ding khal an thusuahmi sungah an langter. November ni 13 sun ih ralhrang chizat. Myanmar ram pumhuap ah November thla ni 13 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang sungtel minung pali thi in minung pakhat in mipi ralkap hnenah a pe aw, tiah People's Defence Force ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khattit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theiter duh. November ni 13 sun lawngah Kayin ramkulh Kawkareik khuapi ah a thi an tam men thei. Kayin ramkulh Myawaddy peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Naypyidaw Tatkung peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Karenni ramkulh Dimosu peng ah ralhrang ralkap minung pakhat mipi ralkap hnenah a pe aw. Zatekom ralhrang ralkap minung pali thi in minung pakhat in mipi ralkap hnenah a pe aw, tiah Yangon Khit Thit Media cun an tarlang. Ralhrang mipi inn an urkang vivo. Sakai ramṭhen Wetlet peng sungih ralhmai nawktu ralhrang pawl in khua pahnih ah November ni 13 sun ah tualsung mipi inn an urkang sal, tiin Wetlet Information Network ih ṭuanvo neitu Mung Tai in a sim. November ni 13 zinglam nazi 11 le minit 50 hrawngah Wetlet peng Pinyin khua cu hmunram nawktu ralhrang pawl an lut ih tualsung mipi inn pawl cu meisa urkang in an siatsuah. Cuvek in zanlam nazi 2 hrawng khalah Ji Kan saklam khua ah ralhrang ralhmai nawk pawl an lut ih mipi inn pawl cu urkang in an siatsuah thu theih a si. Ralhrang ralhmai nawk pawl ruangih a siatmi inn khi zat cu nemhnget thei a si hrih lo. Cuih ralhmai nawktu ralhrang pawl cu tufang ah khuate kiangkap pawl ah an vak tawi rero tiah theih a si. Pinyin khua le Ji Kan saklam ih tualsung mipi inn pawl an urkang sal. Inn siatmi zat cu kan nemhnget thei hrih lo. Ralhrang pawl cu tuihsun ni tiang khuate kiangkap ah an um lai. Mipi pawl khal in tlung ngam loin ral an tlannak hmun ah an um lai, tiah Wetlet Information Network ih ṭuanvo neitu in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.